putovanja i brzine. Maštala je kao luda da se jednog dana uda za šofera, za šofera. I oženi je Pavle Dasa, vrstan šofer svjetska klasa, a s njim ona nema sreće, jer on stalno na put kreće, na put kreće, na put kreće. Sad je njena tuga pregolema, Pavla nikad, nikad kući nema. U oča je tuga tjera, sad se pita zašto pođe za šofera. Sad je njena tuga pregolema, Pavla nikad, nikad kući nema. U oča je tuga tjera, sad se pita zašto pođe za šofera, za šofera. Vozači su noćne ptice, zavodnici i skitnice, takvoga je izabrala, a meni je nogu dala. Neka pati, neka pati. A kad Pavle kod nje svrati, brzo će joj pusu dati, onda ćao gazdo daske, odnijeće ga poput bure, avanture, avanture. Sad je njena tuga pregolema, Pavla nikad, nikad kući nema. U oča je tuga tjera, sad se pita zašto pođe za šofera. Sad je njena tuga pregolema, Pavla nikad, nikad kući nema. Oča je tuga tjera, sad se pita zašto pođe za šofera, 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 za šofera.